Dziś w wielu regionach początek dnia okaże się pochmurny i chłodny. Na termometrach zanotujemy od 3 do maksymalnie 9 stopni w Lublinie. Tam spodziewamy się opadów deszczu. Wiele przejaśnień i rozpogodzeń pojawi się w okolicach Łodzi, Bydgoszczy, Gdańska, a także Koszalina. Po południu temperatura wzrośnie do 13 stopni w Białymstoku. Tam spodziewamy się intensywnych opadów deszczu. Obfity deszcz wystąpi również na Lubelszczyźnie, a także na Pobrzeżu Koszalińskim. W pozostałych regionach będą to przelotne, niewielkie opady deszczu. Wiele przejaśnień i rozpogodzeń wystąpi w centralnej i południowo-zachodniej części kraju. Najczystsze powietrze dla mieszkańców Szczecina, Zielonej Góry i Poznania. W przeważającej części kraju jakość powietrza na poziomie dobrym. Najwięcej zanieczyszczeń zanotujemy w Katowicach i w Lublinie.